Saburum division ni Brendra Parani Khoroktam Sarok Mafa Kritamani Tripura Hasewa O Khoroktam Srai Mafa Kroni Koktuma Awai Mani Yagulono Kabama Borok Naikol Khanai Lekha Phiaba Joto Kokrumarno Koknarulalia Phiaba MLA Bishikitu Deurma Je Kokrumani Aborongo Je Phantoksak Je Sugyasak Naikulai Tongnani Hinai A Kokrumono Bonarakha Tabo ok khoroktam mojuli bisalte rimika tripura borok Avenger English medium school porui tongo ok khoroktam sradok sakni yakmai basai mai sakjora tinyo naikulai tongnai hini saka mile bisheketu deurma abono karibo thinango emile tongthun krithun dopa hamkrain samungno tangai thangnai no hini kok saka emile bisheketu deurma sini Monubon kulni Ebenezer school ni hostel sini Rimika Majuli tei Bishal Borno hostel dawi rikha gai bongni je porne nang mani rok tabuk o hostel no furungjagi tongo gai tini Borno naine phaimani gai bongni sajak nai rok nangjak nai rok sum richum rok bahai tong tei bongni study bongni porimung rok bahai gang bol kesaro sakhamiyanggai Borno kisa gap ngai thangka kai tagu hamsu gapano to borni bahai porashuna tei bongni chamung mungro bahai ni tini nainani ma phaikya kai bongni je kisa misa chamung rok aboro sing Borno tini ri klangnai aboni logi bongni je anti o jaga hostel nai tongnai o bainago belai hambai karon bono Borno tabuk nai horrogo khina thana ke ni tukunani rok bebak nai tongo gai borni sagrok bo kahamno tabuk sujarati asa khayo thinango bo borni sagrok kahamno tongthong sung isurno duaine te joto ti prasarno koinai borni amare ni bagai jotono suri bane ningthung te je chubai mansak sung borno subanai je sing borni yakungbai basai mai sak jorati sung bongni logio tongnai engke chini kok rimatinyo sung borno nai tongo te naibo tongnai engke baksa politics ni bagai rajniti ni bagai election ni sikang kwbangma lukurokno phaikya bongni nogrogo talangnani borno nainani rokini phiaba tini sikjorate mane sudu election ni bagai simi election paikya kai joto pogui thangmayo haifano ang personally nongni channel tin bisingti sanam chung ang jeta kok rimani amono ang thiasa palon khai thangnai ang MLA tongthong krithong abo alada bishoy ngai sing dofana hamjagani ke kubui khabai hamjak laina nangnai sing kok rikha kai kok ni mote sing samung khaina nangnai ang borno kok rijak je bor je yakung bai basame sak ang borni logi bongni sayang ri bongni logi tongnai ni ang joto lukrokno koyo norbo subanam subati te o school committee ni tini dajiten sonrokno school ni principal rokno school ni je committee tongmani o committee rokno belai khena hambai mario karon borok bo sing je khlaima haikeno borok bo subai tongo dara sonobo belai ke hambai ge phadi sing borni thinango boni yakungbai basai manani bagi sing tebo tirprao to borok hai kwbangno tongo haifano bongmo genuine case te bongno rare of the rarest case tong boni karon bin nana thagur songo asuk fan kri je borno nai gani akonani gechini prem baino bo belai hambai mario je bo asuk kai support khai bongno hostel da thani ro bo chini prem ni no yak tongo gesungbo agartala ni phai asa hasal nai sukmanya phano chini prem te chini school committee jottorno subasu khaino borokno khairok mani bagai nai tongmani bagai jotono hambai engkai sungbo thinango tebo phainai bongni je sakhamia ungphurgo bo sung borno logirinai te bongni yearly je fees bongni boy theke admission fees theke arambo khai abo total price 71000 moto nango bisio gabono karibo bongni sakhamia ro kagos potro abo bebagno sungno biar khainai te school bo ajaga sungno concession rikha school committee ro sungno
जे जागा 71 नांगौ आ जागा जों 43,000 रिबांबाय नं बरकते बाकी डिस्काउंट जों रिखा दारा संसनो को रिजा थिनांगौ तेबो बरक डिस्काउंट दिनाय ते बंनि चामुं मुं परिमुं जागावो टीचिंग ते टिउशन रगबो बरक न कनसेसन दिनाय ते मागना फोरोंनायनि बरक रिजा गोबरनो हामबाय ते जत्तो लुखरबनो न हामबाय मारि हामबाय बेले बेले जत्तो न हामबाय माइरावो जों इबिनि जारि स्कुल इंग्लिश मीडियम सोरताबुक जों फाइजा आरो परि तंगो जों बिलाय तंथो आरो जागाव नरक जत्तो सिजाक सिनेमा बाबो करिहने बिनि बिसिंते जों ओ जागा फाइतंग फाइका इंग्लिश मीडियम स्कुल लेभेल हामबाय